Hola queridos amigos de YouTube, ¿cómo están? Espero que súper bien. En esta ocasión voy a contar la reseña e historia de Stridor, el caballo mascota de Fisto. Espero les guste. Stridor hace su debut en 1984 y las figuras que surgieron a la venta fueron las siguientes. La figura Vintage de 1984, el paquete dúo con Fisto de 1984, la Classic de 2018, la Origins de 2021 y el paquete dúo con Fisto Eternia Minis también de 2021. Stridor fue creado por Man at Arts para que fuera la segunda bestia montura de He-Man en caso de emergencia cuando Cringer estuviera herido, enfermo o indispuesto a luchar. En su primera misión, cuando fue con He-Man a detener a un hechicero malvado que quería vengarse de Sorceress, la guardiana del castillo Grayskull, él quedó muy dañado y Sorceress usó su magia para restaurarlo, causando que desarrollara conciencia propia y deseara pastorear libre en el bosque de Eternia. Y He-Man, que ama y respeta a los animales, lo dejó libre. Tiempo después Fisto lo encontraría y lo adoptaría como su fiel corcel y compañero de aventuras, pero en ocasiones se lo prestaría a He-Man para ciertas misiones, como la vez cuando He-Man luchó con Stinkor, y Stridor, al ser robot, no sería afectado por la peste de dicho villano, cumpliendo así su programación original. En resumen, Stridor es un personaje que me gusta mucho, aunque sea considerado el segundo animal más famoso después de Cringer o Battle Cat. Es mi favorito porque el concepto de un caballo cibernético fue algo genial e innovador en los 80, que con el tiempo sería inspiración para otras siguientes series animadas. Y en mi opinión también sería genial que lo presentaran un día en una adaptación live action de la serie. Sería súper genial cuando pongan a este personaje en una película. Gracias por ver, hasta la próxima amigos.